Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... I am Daniel. Okej, zaczynamy. Cześć, ja jestem Lord Romulus. Na imię mam Miłosz, ale częściej właśnie figuruję pod tą ksywką. A ja dzisiaj zagram z wami. Mam nadzieję, że będziecie oglądać w Amnezję. Mroczny Obłęd. Tak właśnie ta gra się nazywa. Dla kanału Freaky Gamers. Jeszcze nie grałem w tę grę, ale myślę, że będzie ciekawie i będziemy się razem dobrze bawić. Jest to gra typu horror. I nie wiadomo co tu się dzieje. Jesteśmy Daniel, chyba tak. Ojej, co się dzieje? O kurczę, to dziwne było. Okej, jesteśmy z powrotem. Idziemy. Wow! O, nieźle. Przytrzymaj lewy przycisk myszki i porusz myszką, aby otworzyć drzwi. Naciśnij prawy przycisk, by otworzyć lub zamknąć drzwi w zależności od twojego położenia. Aha, tak, okej. Co my tu mamy? Koszulę i mamy krzesiwo. Krzesiwo jest wykorzystywane do zapalania świec i innych źródeł światła. Okej, czyli krzesiwo normalne. No, świetna fizyka jest dosyć w tej grze. Następne krzesiwo, okej. Idziemy dalej. Coś tu jest? Nie ma. Tu są jakieś krople. Dziwnie to można skojarzyć, ale okej. Miotła. Można komuś przywalić. Jedziemy dalej. Obrazy. I idziemy. Po cichu. Znowu ślady. Ej, coś biegnie. Zamek drga. No coś tu... Świetnie. Jak zwykle mamy przerąbane. Nic. Okej, możliwość wychylania to rzadkie w grach komputerowych ostatnio, jak pamiętam. No ale czemu to wszystko drga? No nie! Coś... A? What the fuck? What the fuck? A! Co jest ze mną? Nie! Co ja mam? Jakieś schizy, czy co? Kolejna kropla. Nie powiem czego. Klimat jest dosyć dobry. No nie. Co tam znowu jest? O, wzrok mi się przystosowuje.
Jest krzesiwo. Co tu mamy? Tu jest ekwipunek. Jesteśmy w pełni zdrowia. Zdrowie psychiczne, zdrowie. 4 krzesiwa. Dziennik. Nie mamy żadnych wskazówek. Pamiętniku też. Podążaj za śladem cieczy i odkryj jej źródło. Ok. Tak więc jedziemy dalej. To jest szafa. Otwieramy drzwi. Skakujemy. I nic tutaj nie ma. Jedziemy dalej. Chwila. Słyszę coś. Czemu znowu mamy schizy? Dobra. Coś tu jest? Chyba nie. Koszula. Słyszę czyjś oddech, ale to chyba nie jest naszego bohatera. Ej, what the fuck? What the fuck? Co? Moje zdrowie psychiczne maleje. Lekki ból głowy. Aha. Dobra, nie wchodzimy tam. Krople czegoś tam prowadzą tutaj. O, światło. I to chyba słoneczne. Dobrze by było wejść stąd kiedyś. Co my tu mamy? Przebywając w ciemności maleje nasze zdrowie psychiczne, tak więc musimy jak najczęściej być w stare archiwa. Aromatyczny smak róży powoli rozpływał się w jego ustach. Tureckie pyszności, pomyślał. Takie same jak konsultacie w Konstantynopolu. Konsul. No, nieważne. Okej. Książka. Nie można jej... Można nią tylko rzucić. Ej! Nie. Tu gdzieś była pochodnia. Jest. Okej. Kurczę. Co tu jest? Nie! Co jest? What the fuck? What? Co jest? Co jest? Nie, ja muszę stąd wyjść. Nic nie ma. Coś może być. Chyba też nic. A tu są jakieś... Nie można nic z nimi zrobić, kartki. Okej, przeszliśmy stamtąd, więc musimy iść tam. No tu musi być tak ciemno. Idziemy. Kolejny pokój. Kurde. Ale światło. Sprawdźmy jak nasze zdrowie. Lekkie ból głowy, w pełni zdrowia. Oliwa. Tam coś jest? Świetnie. Nie moglibyśmy tak po prostu wyjść przez okno. What the hell? What the hell? Co to jest? Książka.
Co to? Co? To ja mam schizę, czy tu jest tak dziwnie? Co to jest? Jest krzesiwo kolejne, chociaż rzadko używane. O! Jest lampa! Podniosłeś lampę. Gdy napełni się oliwą, możesz użyć naciskając F lub dwukrotnie klikając przycisku Tab. Okej. Co my tu mamy? Off. Nie chciałem. To było niezamierzone. Idziemy dalej. No nie! No what the f... Ej, coś tu skrobie. Jesteśmy w świetle. Czemu to coś musi świecić w ciemności? O, dobra. Okej. Drzwi. Ciągnijmy. Ciągnij lub pchaj. Niewiarygodne. No nie, nie, nie. Świetnie, ale jak to same książę trząść? O tak, tego szukałem. Piecyk. To nie da się tego otworzyć. No trudno. Okej, chyba nic tutaj nie zostało. Dziwne plamy idą do biurka. Już wiadomo co... Ej, what? Co jest? Co to? Lampa. Wniosłem oliwę, o tak. A to? Notatka Daniela. 19 sierpnia. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go Kogo to mam the inner zabić? sanctum, Dlaczego? find Alexander and kill him. His body is old Ale ja nie chcę and nikogo weak. zabijać. Yours, young and strong. He will be no match for you. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self. Dziwne. Ja jestem Daniel, czy on jest w końcu Daniel? No. Kurczę, iść tam, stamtąd przyszliśmy. Zdrowie psychiczne, lekki ból głowy. Okej. Używać czy nie używać lampy? Wyczona. O, od razu lepiej. No, ale gdzie ja mam iść? Coś musi być. Nie ma. Tu nic nie ma. What the hell? Jakieś książki, jakieś tam półki. O! Dobra, potłuczone butelki i jakaś dźwignia. Przytrzymaj lewe i połóż myszką w kierunku, w którym przesuniesz. Co? Coś się... O! O! Ciekawe.
Hol wejściowy. Wchodzi. Okej, jesteśmy z powrotem. O nie, lampa zgasła. Świetnie. Jakieś zniszczone pomieszczenie. Światło. Tam się dostać nie... można, są schody. Krew. Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. Is it connected to the... what did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brandenburg. Okej, to było dziwne. Pojawił się jakiś Aleksander, tam są schody, tam też coś jest. Co jest? Jakaś kobieta krzyczy. Chodźmy ją uratować. Świetnie, wieje wiatr. Tu są drzwi i tu są drzwi. Tylko ja nie chcę tam jeszcze iść. Chcę przeszukać to wszystko. Winiarnia. Dobra, więc tak, zróbmy najpierw, że pójdziemy tu. Tutaj. Książki tam nic. Co jest? Jakieś karaluchy. O tak, tego szukaliśmy. Co tu jest? What the... Zarosły mięsem? Nie da się wejść, okej. Uciekamy. Teraz pójdziemy tam w dół. Nie. Idziemy w górę. W górę jest cieplej zawsze, więc jest bezpieczniej. Jest zawalone światło. The fuck? Chwila. Ciekawe teksty. O, tu jest jakby czyściej. To może się uzbroję w lampę. Nie, tak. Okej. Jest tu coś? Nie ma. Tutaj też nie ma. Nie ma. Dobra, to ja może schowam lampę. Skoro jest tu tak w miarę jasno. Tu jest jakaś kartka. 16th of May, 1839. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hanan, the mother of us all. 16 maja 1839, czyli dosyć dawno. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber.
No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London. Jest jakiś profesor, któremu my się sprzeciwiamy. Ostatnie zapiski możesz sprawdzić naciskając N. Okej. Zobaczmy, co tu jest. Jest coraz ciemniej. Tu nic. Co jest? Jakaś kartka. Umowa Wilhelma. No to... Na razie to jest dosyć pogmatwane. O, nie zapalmy. W pełni zdrowia. Bije nam mocno serce. Coś się dziwnego w ogóle tu dzieje. Ktoś coś mówi. Dziwne. Czy coś jest? Dobra, biorę naszą lampę. Nie wiem, gdzie jestem. Ej! Ktoś tam idzie. Tak. Muzyka gra. Zaczęła grać muzyka. Kurde. Nic nie ma. Tu też. Tu również. Nie chcą się otworzyć, są zamknięte. Co tu jest? Historia Loci. Loci, co to może znaczyć? Jakaś duża sala. Wow, co jest? Słyszałem kroki. Fuck. Jakieś drzewa. Jakieś śmiechy? Ej, co tu się stało? Kurde. Zgasła lampa. Podniosłem oliwę. Okej. Tylko... Gdzie ja jestem? Coś się chyba zawaliło. Chyba tu. O. 17th May, 1839. My hands tremble as I write. I feel a need to document my tribulation, for I fear that my memory will fail me if I linger. Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered. Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious and fearful. They argued loudly, and I felt their strange language getting to me. I mustered my strength and yelled at them to continue down the slopes and broken steps. The crudely carved passage confused me. It looked much older than the 4th century structure we had expected. The twisting path emerged into a great antechamber. The walls were lined with statues unlike any I'd ever seen. Despite their unearthly quality, I felt a strange familiarity toward them, which haunts me still. At the far end of the chamber, a great slab of stone sealed off whatever lay. I was trapped. Zostaliśmy uwięzieni, no tak. Królestwo Pruskie, Centralne Prusy. Ej, no już myślałem, że coś zniknęło.
Kurde. Jakieś mapy w ogóle, o co tu chodzi? Oj. Co jest? Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart. We're just buying time anyway. Let's do what we can. There isn't much to be done about the walls. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, and there. Let's get the servants working on it. Nie, co jest? Są jakieś retrospekcje? Znowu muzyka gra. Świetnie. Kurde, przecież jakąś notatkę mamy, to chyba na N było. Nie tak. Co tu mamy? Tutaj. Dziennik. Wskazówki. Notatka. To już oglądaliśmy. To też. Pamiętnik. Tak. Prowadzące do pokoju z lokalnymi historiami są zamknięte. Czy jest inne wyjście? Wejście. Okej, zapalmy sobie lampę. Powinno być łatwiej. Okej. Tu nic nie ma. Tu są głazy. Tu są głazy. Mapa. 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 Świetnie. Co my tu? Tam coś jest. Tu byliśmy takie, tu nic nie ma. Hała masz? Nie ma. Tu coś jest. Musimy znaleźć jakąś broń. A jakby tak przywalić taką mapą? Nie, nie to chciałem. Jakby przywalić mapą. Chyba nie o to nam chodziło. Nie ma tu czegoś do rzucania. Same cholerne mapy. A niedługo mi się skończy. Skończy mi się krzesłem. Ups, opuściłem. Jakieś robaki. Kiedy może... Aha. Wow. Okej. Mamy to. Co jest znowu? You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful, Daniel. Okej, sprawdźmy dziennik. Jest jakiś mechanizm ukrytych drzwi w pokoju historii. Tu wygląda... O, coś tu jest. Jak w bajkach. Co my tu mamy? Nic. Ale za to tutaj. Miejscowy folklor. Kolejnym regionem bogatym w wiedzę jest Altstadt. Położony głęboko w lasach wschodnich Prus, przez wieki krążyły opowieści wokół wioski i jej sąsiada, zamku Brennenburg.
Ciche, przyodziane lasami góry, wysłane jeziorami są tak malownicze, jak tylko mogą. Dobra, nie będę tego czytał wam całego. Dobra, przeczytamy to później. Nie chcą się otworzyć, ale przecież otworzyłem to. Chyba, że jest jeszcze jedna jakaś książka. Nie da się tego przesunąć. Dziwne. O, książka. Jeszcze gdzieś? Książka. Jest. Szybko. 3 książki. Okej, jest. Tak więc tak zakończymy ten odcinek. Mi się wydaje, że to będzie odpowiedni moment. I widzimy się, słyszymy właściwie i widzimy w następnym odcinku. Na razie.